Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Массаьрга салам-маршалла ду, махкой. Оха дийношка хьан Швецехь хилла гуламан хьолехь вистхила, суна доцу цигахь хилларг санна довза а довзуьйтуш. ТӀаккха, хӀунда аьлча интернет чохь цхьацца хӀуманаш даьржина, цигахь цхьаъ хьалхаваьккхина, я цигахь президент хаьржина бохуш. Цигахь цхьа а президент ца хаьржина, цхьа а хьалха а ца ваьккхина, я цхьа а тӀаьхьа а ца ваьккхина. Цигахь бина болу, хилла болу кхайкхам 5-гӀа, 6-гӀа сентябрехь вовшахкхетар дара вай аьлла, Абу-Бакар куьйгаллехь волуш, нохчийн маршонан тобано бина кхайкхам бара иза. Цига вовшахкхетар Ӏалашо вай я барт бара, вайна юкъера васташ дӀаяха, вайна юкъа маслаӀат дан, хӀинцачул тӀаьхьа вай цхьаъ хилла дӀахӀуьттур долуш хӀума дийца а, лаха а ниет долуш вовшахкхетар дара вай аьлла, цара кхайкхам бира, билггал вай я ассамблея тӀе нах бахкийтина цара дӀа а кхайкхара, тхо а тӀаккха ассамблея цӀарах цига даха а дахара. ДӀадаханчул тӀаьхьа цигахь шорта, алхьамдулиллахӀ, бусалба вежарий а гира вайна. Цхьаьний хан яьккхира оха, марзо а ийцира оха, тӀаккха тхайна юкъа барт бира оха, барт боцучигахьа, цакхетам болчигахь. И цакхетамаш дӀа а бехара, билггал тхайна юкъа васташ хилчигахьа, вовшах къинтӀера долуш маслаӀат бира оха, куьйга а дахара тхо, Дала мукъ лахь, АллахӀ цунна тӀаьхье беркате йойла, со цунах воккхавеш ву, Дала мукъ лахь. ТӀаккха цигахь дийцинчух, лаьттинчуха уггар боккхах толам суна хӀун хета хьуна аьлча, тӀаьхьа, хӀун хета аьлча, хӀинцачул тӀаьхьа тхайна юкъа цхьа цакхетам балахьа, я васт хилла хӀума далахьа, я къовсам кхоллахьа, уьш интернет чохь дийца а ца дуьйцуша, вовшах Ӏиттарш а ца еш, вовшах а кхетта, юьхь-дуьхьал охьа а хевшина, бусалба вежарш санна, маслаӀатехь дуьйцур хилар. Иза уггар боккхах толам хета суна, хӀунда аьлча вай барт болчигахьа Дала вайх къинхетам бийр бу, тӀаккха вайн Дала мукъ лахь беркат доссор ду. И беркат тӀедоссинчул тӀаьхьа Дала вайна толам гина меттигаш бу вайна хьалхарчу ден тӀехь. И толам вайна а гина, и массо а дуьненна а гина а бу иза. ТӀаккха и юкъера вайн беркат дӀадаьллачул тӀаьхьа Дала вайна бохам а гайтина, тахана а хӀокху бохамехь Ӏаш а ду вай. Цундела ас сайга хаьттича вай, и вай тарш латтах а дуьхкина, вайна юкъа барт болуш хӀума лаха деза аьлла хета суна. Вай дайшкахьа а лаьттана хилла ду и массо а хенахь, махкана тӀе бохам беанчу хенахь, тӀом беанчу хенахь, шайна юкъера хӀуманаш дӀа а дохуш, юх-юххе дӀа а хӀиттина, иза шайн зулам а, и тӀом а юхадухуш хилла цара. Цундела тахана дуьненан юкъера политика меттах яьллачара, Дала вайна и аьтто хьабеллачигара, оцу аьттонах вай тасадала деза аьлла хета суна. Амма вай вовшах къийсалахьа, вовшах гена вай теттахьа, вай и барт беркат хир ду аьлла ца хета суна. Цундела тахана хӀара аьтто баьллачара вай цхьаьна а кхетта, къасто дезаш хӀуманаш дита а дитина, хӀунда аьлча тахана вай махкахь а дац, вай цӀахь а дац, уьш юьстах а даьхна дита деза, кхана лама Дала мукъ лахь вай цӀа дирзинчул тӀаьхьа, вай динехь ма-дарра, вай дайша Ӏадаташкахь ма-леладарра, вайна юкъера дерг вай дӀа а доккхур ду Дала мукъ лахь. ТӀаьхье Дала беркате йойла, Дала барт цхьаъ бойла вай оцу хӀуманна тӀехь, я АллахӀ. ТӀаккха билггала оцу ассамблея цӀарах ала а лаьара суна, кхин цхьа а хьалха ас бина кхайкхам бан а бара, барт бешчигахь, маслаӀат ешчигахь оха дакъа лоцур ду аьлла дийцина дара оха, цундела хӀинцачул тӀаьхьа а барт бешчигахь тхо дахка Дала мукъ лахь ниет долуш ду шуна, тӀаьхье Дала беркате йойла вай. Амма вайна юкъе оьшуш боцуш болу вай къийсамаш ма бахьара аша, уьш вайна юкъе зулам даржа а ма даржийтахьара аша. ТӀаьхье Дала беркате йойла вай, Дала барт цхьаъ бойла вай. Оцу гуламехь хилла болу барт а, цигахь дийцина долу гӀуллакх а Абу-Бакар гӀара шайн репортаж хӀума яла ма яьллина, и вайна хьан йовзуьйтур ю шуна. Цигахь тӀелаьцна хилла резолюци а ю, иза а цара майдане йоккхур ю шуна, Дала мукъ лахь, тӀаккха цигахь хилларг массарна дӀадовзуьйтур ду шуна, цигахь хилларг цхьанна а агӀор къайладаьккха хӀума дац шуна. ТӀаьхье Дала беркате йойла вай, Дала вайна юкъера барт Ӏеха ма бойла. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.